4-2 võit, olite 0-2 kaotusseisus. Ühel momentil tuli selline meeste enesusk, nagu tundus tagasi pärast seda, kui ka värav tuli. Et olete nõus sellega? Võib-olla mitte päris. Meil usk oli alati, et vahet ei ole 0-2 või saali jälgpallis 0-2 või 0-1-0-2. Tegelikult isegi 0-3 ei ole mingi kaotus. Ja tänane mäng näiteski, et me 0-2 olime taga ja panime natukene juurde. Võib-olla esimesel poolel ei läinud asjad nii nagu planeerisime. Alguses kohe soendusel üks mängija sai vigastada, siis esimeses vahetuses. Teine mängija sai vigastada, tuli muuta plaane kohe nagu käigu pealt. Ja jah, esimesel poolel võib-olla ei suunud asjad nii nagu me planeerisime, aga no, vahel rääksime ja oli tunda, et meil on veel varu, nagu 1% juurde panna ja see 1% mängis päris palju ja suutsime vigistada kõigepealt ja siis lüüa veel kaks väravat ja võita. Sõit, Eesti saali jalgpalli ei ole palju võitud, nii nagu taga Raadio 4-le ütlesite, et kõik vastased on Eesti jaoks rasked saali jalgpallis, et on ju vist mõnus tunne? Oi, väga mõnus tunne, sest meil, noh, meie koondis ajaloos, kui ma ei eksi, 6 võitu ajaloos ja see on 7. võit ja Moldova vastu, tegelikult Moldova on tugev keskmik Euroopas ja neid võita väga magus ja kui me mõtleme aprilli kuu peale, kui toimuvad valikmängud, siis no see on signaal teistele kondistele ka, et me oleme valmis või valmistume ja selleks ajaks oleme valmis. Mida lisaks sellele, et nüüd mängijad ütlesid, et lõpuks saavad ka päevarahasid selle eest, et laagris ollakse, mida veel on see Soome treenerite paar teile kui treenerite vaatat, mis nad on juurde toonud Eesti jalgpallile? Päris palju tegelikult. Treenerite lähenemile on natukene ka teaduslik. Peatreener oskab lihtsate sõnadega viia mängijateni oma ideed, mänguprintsiibid. Küll see võtab natukene aega, et asjad need kinnistuksid mängijatel. Et esimesel poolel, jah, nagu ma ütlesin, natukene olid raskused, teisel poolel mitte. Me omavahel isegi arutasime pingi peal, et enne poolaeg me mängime saal jälgpalli, nii hea meel oli selle üle. Teiste need liikumised, mis me treenisime, mis me planeerisime, need kombinatsioonid, liikumised ja jah, väga hea tunne on praegu.